Onyamitufu Oshe Yesoda Wataban kese no boy hubai mama ashefo na akwaba enfambra attention TV so ane na yesle misle ya mafela o fela na chese attention TV yo YouTube attention TV ma hokru ha na wa subscribe dia mama na wa like na wa share YouTube and so attention Tvgh ho be follow ye na wa sanso I like na wa sanso I share say attention TV Twitter enye Twitter Twitter ai udu ho no ma attention TV ho so udu ha bibia ye wo ha na ho no ye stories ni bi ho obetimi akenkan wo hwe na ye wo da na wa mia like ne so o pesa wo so comment wo chewa dwo ho a na wa comment o pesa wo so retweet so a oh ye ma wo kwan e ma wo so o de ye ebusiafo fela o fela esnie dina Asamoah eden sembi abetudwa nanso ansa na no na so masere eboa me ene University Foundation Easter ebe ebusia ya na occasion bo ho a ye kire Easter ye kire do because twede amponyankopon abewu amaye owu maye na ekunafo no wonwu ye ejankafo so wonwu nka ne ho na mobro so enwu nka ne ho wada so tease eno nti University rese wa open foundation bi a chewa wade no fo ani ehwe University Foundation frɛ no e was 054 8302985 054 8302985 na bibia ho no bia no mo mfa nhyehyɛ so emfa ma mentwa me ho na me ba yengusu ensili me twa me ho e ba sisia Ebusiafo me da se fa yes we nya bread twa me ma me twa me ho sima ba kopɛ ede ebaye me de semu no mu nkyiremu ebeso mode a na ye o mamu hwasei ana enim se the world is advancing ana ye ba ye se yan kasa ne enim se ne o 20th century se o 19th century ne o 18th century dia ye de ne ye wo ye ne ye se be to 21st century and on to 21st century no nyama bebre esesan wo ya bra bomu a ye ma menim bi ne ye nananom bi antiase na ba entire shemu a ye se chekere wo nan ne jai misre ne de ye jai shent de se na ye chekere misle ne jai mi 21st century na ye hye bibi ba so ye friend skin ukosha na emerwafo ye ode hey ale na wo sha talie bibi so eba ya na ye friend mini ye hyehye ya ma nkrofo kasa ho nanse ba ko na edimu ene ni makeup ene makeup no brofo be kasa it enhances your beauty enu ntino oba atimi fa powder bi mu kanu note otete saa no de aboluboli nanim na kire se wo hunu abonten a nyame abode efe na kire se no anya na real face ko hwe na real face a esne adwen na we ana nyom tufo bi a wo Ghana mamu ha se ye ba gospel side na wo kire se note na ye tale nim no enye obehwe so a say ye kwotwero konkro no mu a ye say the kingdom of God is near to say nyankopon enche oba eno ntini nkofo bebre ehu nyoma yi bi se enye eye abosonsom bonsam nyuma a wode twi ne ma ana wode twi Christopher elikọ bonsam jem eno nti makeup e ba so ye na ye a wo je makeup na ke krabo e bi sua wo so ho nyefe opa wo ho o sanso sua no a ye makeup otimi ka se na say oba be ni ugbo odi o say na nya wo na da no mi hia no say ayin masesa manim ma hansi mi biusi ayin sanete elo ntini wo kire se ase makeup na wo ye no enhyeda enda kwam makeup no nyame nipa de ni kwanse wo ye makeup ma ne ye bebre ma mi eko radio so ne national television se ebisa na so no de makeup de onye abusia o de mayenhwe Dina Asamoah ne video bi a na onye makeup mi wi a asem na meka no obehu be bi a me de kosi yenkohwe bi embracisia
ebusia se we hu senia da na Asamoah na otie na onye makeup na de odi abonwom ro na nenim na ye ro na de wabo na de na ye so wa kokwa na amaye ba beni Yesu Kristo nya meniba hey no aye hey e de amaye na nso ya twoso na so na senye mu ye hu se mami hey no dina Asamoah me mama dina Asamoah ultimately how say I'm slaying, Nanya. I'm slaying. Nanya, Nanya, see. That's the man. I'm slaying, Nanya. Nana, unticho, Nanya, say, just why I make up. Or the Tvgh forces, so I make up. No more, I don't copy more interview back when you say, Ma, Dinah. So say no, come here, say, one I work as makeup the anchor. The ever to track on some gym, makeup the anchor to say, makeup the own pill, makeup the own genius obey you, makeup the say. Mammy Vienna no say, first nana minim. First no nim. As a master say, dear, or benim. Mammy so, why you make up a Ghana forcy boy, Motiqua pie, or ye make up a soa, Motiqua pie, say, that my mamma than Asamoah, and then I know on your more. To say, no, yet I'm your mamma than Asamoah, who said Ghana for Cassa, I say, no, corny ni pages swabble whom Cacrania any makeup, no, the other twice, and no, you be we will listen and say, I cry, no, who say makeup, no, a ginason, and a halo, ginasono, a snake heaven, if just say what. Ojina so hu say ne nan kra no ntimi ntu wonya video ni bi ntwa sister ko na o hwe hele ma mi jina so na ase ya ka che ne say by force on hwe no jina so na ya start na ne nan ni kro ntimi ntu la bi ojina no ojina lutimi hu say mami she's not coming so utimi hu say he say in the 21st century na aba no otia se papa edmaye na ebusia say no Ghana for kasa say mami say ade asa order ni slay cream because entirely bia no hye say no wasan to sem is say first no hye titi late na say hye 21st century late otimi hu lazy na espako otimi kra wo wani na wani no kra frat once otimi hye material bi pana mami oh atare bi kra de o hye kwa na adwen say yi top and down so e bi mu say ebomu ebi mu say top na wa hye try na wa hye ne ho na o slay na baby de ogina ho kra no odane dan ho na kire say mami kire say na ho ofe na enhance ampa enhances mo woni twida ya no da mami you know beauty no ho ofe no aba ma ne hu say yes nte wo so de kire Ghana fo ebusia yenko hwe ni bi a wa ye makeup o kire say Dinah say na meeting kwasum eze mabahan mu me hu beauty me hu ne ye me hu na me de siesie me hu a me pia bonte be ka say Dinah na ebe yi yenko hwe videos ni bi embassy ya Babembo. Hey, Evangelist Asamoah, ambassador. I don't know any ambassador class and ambassador, Baba. Evangelist, Papa. What I say? Makeup on the idea now can you bully as if what you and now we are banned with you when you know. And come quite jim. Now, when they make up, you be. And I'm sure we need to know to be. What's also the pencil black in our side before? Who come on? A dear Nassa. Christmas, dear. Christmas, I am dear. The American will be able to say, okay. Anna, Ghana Hano, and I say Africa Hano. Yes, I see preaching. Yep, a panum be a normal din kaino. Now you see our one among. Na mabeti nyame asese nso som eye nim die na sai adwen sakra obi ho a onye makeup nya hwe
ofiri se saade na onye nti otene pacha otema metie pa ofiri se saanye ma na onye nti otene saa na kane na mihu no it first na who so be why makeup na why the boy na who so kane pra me who so be ko hotel a me free sa wa hwe ase ba me tu kwan ena me hu se ana se mi nyini nyame mu no ena ma me be hu se Kristo so eya adwen sakra o kan o krepa Awusia ye hwe video ni wie de ananda na Asamoah de nkra bia de ma me se me fa nkan kire Ghana for se makeup no ye no onye manipa mo Ghana for kra mo nka ho aboti for kra no ko no ohu omo te se sampepa na sisi ano no makeup ne dress na oye ni na no ono no o slay amanyankopon meaning that she's slaying for God naturally say ono no o dress ya dress na nyankopon etesoro a ohu se me badai na wani abie an asopofo bi ya jimiu sabi aka asopofo bi ya ma wa ho ofe ne so atena so me nyankopon time a me pay ya me bo wo nko adan ma dan na me pay ya me tena ase me pay ho book me frɛ angels ni bi omo ya geography wo school na mo betena me nchen omo no ya visual art na betena me nchen na ya tikle na ne da tale ha ne atene aka se da bi dan na ho be fast ne say I was say san remodel ne a remodel na dan na eza ma Jesus Christ ne agi na chese no dai na se munya no munya mi o me hu makeup o eni je nko enu anu nyoma oto ye me hu makeup eni je nko munya mi o me hu makeup eni je nko ndese Ghana for mpamocho dai na Asamoah de asem bi asema me se me nkan kire mu na me gusu ka no se ni makeup no o slay e de manyankopon ntia ya munya nsem keka ekoya amobeba enkoso amobeka ebaso amobeka ye ho ne ho so amobeka ezezu ye nya moda busia enkra no eno ano Asamoah is now slaying for God ana me libesi me da say money tie we are slaying